Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona tur nos fiel oyentenan di e programa aki E Camino e Berdad, oyentenan aki na Boneiru, na Corsou, Aruba, unda ku e programa aki por yega, Dios bendiciona bo ricamente, bo ta bon den sintonia. Y awe nos ta bay continua cu nos estudio di e Evangelionan, cuater Evangelio tin, Mateo, Marcos, Lucas y Juan. Nos ta bezig caba pa un par di siman ta lesando y splica ligeramente e Evangelionan aki. Y nos ta bezig ta wak si tin un topico cu ta wordo papia toca den un dje Evangelionan, anto ta bin den otronan tambe, nos ta lesa nan mesora tambe. Nos ta keda na Mateo nuebe, bintishete, kaminda dos siegu ta risibí bista dor di nos Señor Jesucristo. Nos Señor Jesucristo ku a bini riba e mundu aki pa salba nos, pa duna nos bida, pa duna nos speransa. Ban toka un alabansa i despues nos ta bin bèk den e Palabra di Señor, e studio di Evangelionan, i nos ta na Mateo nuebe, bintishete. Nos ta bai sigui. Den bida tin dos caminda. Nos por scoge p'e. Para y medita den cual dje camindanan bo ta canando awe. Tin caminda cu ta parce bo. Pero al final ta perdicion. Hesus a bisa e t'e caminda y berdad, e bida den eternidad. Tin ta bisa mañan te dia lo mi acepta Hesus. Pero ki tristesa mañan nunca lo yega pa algun di nos. Si bo scucha su yamada awe, Endurece bo curason. Abri e portanan di bo curason. Lo e yena bo di su pas. Dios sigui bendiciona bo ricamente. No tin edad pa sirbi Señor. Foi momento cu bo por distingui entre bon y malo, e nan bo ta responsabel pa bo salbacion. For di e momento y for di edad ey, dies, nuebe aña, bo por scohe pa Señor. Si bo no scohe, tin un condenacion riba bo bida. No ta yong pa sirbi Señor, yong y bieu ta muri. Importante ta pa haña salbacion, anto salbacion ta e cos di mas bon cu bo pasa un hoben of un anciano. Òf un adulto. Ban den e palabra di Señor den Mateo 9, 27 te ku 31 kaminda nos ta mira dos siegu ta wòrdu saná dor di Hesus. Pero primeramente bo hasi orashon pa Dios bendishoná bo bida. Tata bo ta grandi i maraviyoso Señor, mira kada un den sintonia e momento aki Señor, kada un por ta den un otro keaser, un otro kondishon di kurason, un otro kondishon di pensamentu. O Dios, mi ta roga bo, abo konosé kada un, abo sa ken ta skucha na e momento aki, Señor, i abo konosé nesesidat di kada bida ku ta den sintonia òf ku un dia lo skucha e mensahe aki. Mi ta roga bo, Señor, o pa bo Spiritu Santu ministrá na kada bida e momento aki, Señor. Papia ku kada kurason. Señor, laga bo palabra yega profundo, Dios mio. Sea abo ta esun, o Dios, ku ta toka kurasonnan e momento aki, Dios, kambiando bidanan, sanando esun ku mester sanidat, kibrando kadena, atadura, bashando abou murayanan, bashando abou altarnan di bruheria, den nòmber di Hesus, bashando abou murayanan di religiosidat i enfermedat, den nòmber di Hesus. Glorifiká bo mes manera speshal, Señor, den kada un, unda ku e por ta riba e mundu aki ku ta sintonisando e programa aki, Dios. Den nòmber di Hesus mi ta pidi bo yama bo danki i e honor i gloria ta pa bo so. Amen. Dos siegu ta risibí bista. Ban lesa Mateo 9, 27. I segun ku Hesus tabata sigui su kaminda for di einan, dos hòmber siegu tabata siguié, i gritando na bos duru, bisando, Tene miserikòrdia di nos, Yu di David. Amen. Dos kos den e parti aki. Aki nos ta mira, Bijbel ta bisa nos, dos siegu, otro kaminda ta bisa un siegu, por a diferente bia ku el a topa su mes ku hende siegu. Pero aki nan den Mateo ta bisa dos siegu ku ta sigui Hesus. Natural nan por a mir'é, pero nan a skucha ku Hesus tabata pasando. I nan a sigui Hesus, pero gritando, nan ta hisa nan bos, pasobra nan tabata sa, nan tabata sa ku Hesus ta tin solushon pa nan. Nan tabata sa ku Hesus, nan tabata sa i kere ku Hesus por a habri nan wowo. Anto ora un hende ta kere, e tin akshon. Fe sin obra, sin akshon ta morto. Nan tabata kere ku Hesus por habri nan wowo pasobra nan lo a skucha di otronan Ku e milagernan grandi ku Hesus ta hasi. I Hesus awe e momentu aki, bo ta skuchando aki, Hesus por hasi milager ku bo tin mester. Basta bo kere. Nan tabata kere. Kon nos por ta sa ku nan ta kere? Mira aki, nan a sigui Hesus. Di dos, nan a hisa nan bos i nan a kuminsá klama. Nan a kuminsá ora. Si bo ta kere, bo ta klama. Si bo ta kere, bo ta sigui. Nan di, Tene miserikòrdia di nos. Yu di David, Hesus, Yu di David. Dikon ta Yu di David? Pasobra e profesianan ta bisa ku for di e rais, for di e desendensia di David lo bini unu, Hesus lo bini. For di desendensia, e rais di Isaí, Isaí ta tata di David, amen, lo bini e desendensia, lo bini esun, e profeta, e Mesias, e rei ku lo salba mundu. Ta p'esei e ta bis'é. Hesus, yu di David. Bo wak e 28 ta bisa. I despues ku el a drenta den e kas, e hòmbernan siegu a bin serka dje, i Hesus a puntra nan, Boso ta kere ku mi por hasi esaki? Nan a kontest'é, Sí, Señor. Por ta bo ta puntra bo mes awor ei, Pero dikon Hesus a kana bai i laga nan sigui grita su tras? Dikon Hesus no a stòp mesora? Dikon el a sigui kana bai te ora yega kas e ora el a bai atendé e siegunan aki? Por tin diferente kontesta kinanan, pero un di nan ta sigur, Hesus ke wak bèrdat si nan tin fe. Pasobra ora bo tin fe bo ta persistí, ora bo tin fe bo ta perseverá, ora bo ta kere bèrdat ku Kristu por hasi esaki bo no ta give up, bo ta persistí pasobra bo sa ku bo Dios ta un bon Dios. Anto ora el yega kas, ya Hesus a bisa nan, so Hesus a tene kaba kinan tin mester. Hesus a puntra nan, Boso ta kere ku mi por hasi esaki? Ku otro palabra, boso ta kere ku mi ta Dios? Boso ta kere ku mi por hasi esaki? Nan a bisa, Si, Señor. Nos ta kere, nos ta kere ku bo por hasiel. So tur kos ta posibel e momento aki, e awe, e momento ku bo skucha e mensahe, tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Na 29 ta bisa. E ora ei el a mishi ku nan wowo, bisando, Ku sosodé ku boso segun boso fe. Amen. El a mishi ku nan wowo i bisa, Konforme boso fe sea realisá. Sosodé ku boso. Sosodé ku boso konforme boso fe. Pues, shelu ta obra, move, riba nos fe. Shelu ta move riba lokual ku nos deklará, lokual ku nos pidi. El a buta man pa e poder di Dios flui, e di, Wòrdu hasí ku boso konforme boso fe. Bo ta kere awenochi? Si bo ta kere, e promé stap ku el a dal ta ta habri bo kurason i apsta Kristu Hesus den bo kurason. I si bo ta apsta Kristu Hesus kaba den bo kurason, bo tin ku aktivá bo fe awenochi. Versíkulo 30. I nan wowo a wòrdu habrí. Hesus a taha nan striktamente bisando, Mira pa ningun hende no haña sa di e kos aki. Ma nan a sali bai i a plama e notisia tokante di dje den henter e tera ei. Amen. Nan, e pueblo di Israel ta spera un Mesias, ta spera un rei. Anto, entonces Hesus ta bisa nan pa no bai, no bai konta esaki, pasobra e ta sa ku nan lo bin pa buska mori hasi rei. I e no a bin pa ta rei di Israel na tera e momento, e ta rei kaba, el a bin pa stablesé un reino spiritual. E reino di shelu ku a yega serka. Pero kon, kon bo ta hasi keda ketu ora Dios hasi un milagro asina grandi den bo bida? Imagina mi ta siegu for di nasementu. Beibel no ta bis'el. Amen. Pero sea for di nasementu òf un aña òf dos aña òf tres aña siegu ta algu grandi. Nan no ta por a mira y awor nan ta mira. Con mi ta bay, con mi ta si keda ketu? O mi yega cas caba, Sa bon, ta ke pasa bo? Bo ta mira? Si, comporta. Anto nan bo ta conta. Ami ta kere nan no a sikiera warda nan puntra nan con bi nan ta mira, nan mes lo ta testifica. Ki alegria, ki goso! Como ta si keda ketu ora Jesus bini bo curason? Como ta si keda ketu sin testifica ora bai bo curason pa Señor y Dios toca bo, Dios bira realidad pa bo? Como ta si keda ketu ora un milagro asina grandi pasa den bo bida? Pa wak otro milagro cu Jesus a haci, nos mira un muda cu ta papia. Versiculo 32 di Mateo 9. Y ora nan a sali, ata, Nan a trese un hòmber mudo, poseí pa demoño, serka dje. Amen. So bo wak na e esun di siegonan, nan no ta bisa, Beibel no ta bisa ku e seguera ta tin di haber ku e enfermedat. No. Ku e seguera, seguera ta enfermedat. Ku e seguera tin di haber ku poseshon demoniako, ku un demoño. Pasobra hopi enfermedat, òf mayoria, tin un laso ku opreshon di Satanas riba nos bida. Tin bia sí, tin bia no. De dos siegonan aki, Hesus a ora simplemente ku nan i bisa nan risibí boso bista. Ta algu físiko i no algu spiritual. Pero akinan si nos ta mira e hòmber ku no por a papia aki, ku tabata algu spiritual. Nan ta bisa nan a trese un hòmber mudo i poseí pa Hesus. Wak ki 33 ta bisa. I despues ku e demoño a wòrdu saka afó, e hòmber mudo a wòrdu a kuminsá papia. I e multitut a keda atmirá i a bisa, Un kos asina aki nunka no a wòrdu mirá den Israel. Amen. Nos ta mira kinan ku e no por a papia, e hòmber mudo e ta komo ta yama mudes, e e no por a papia ei, e echo di ta muda tabata mará na un spiritu malu ku tabatin den e hòmber. Den kaso ku Hesus a hasié liber, el a saka afó e demoño i e muda a papia. Tin diferente sort di kaso, i ta p'esei Dios ta duna nos un spiritu di disernimiento pa nos ku ta ministrá sa ki kaso ta andando pa ora ku hasi orashon ku e persona. E nan a keda maraviyá. Nan a bisa, Nunka nan a mira algu asina grandi den Israel. Ban na versíkulo 34. Ma e fariseonan tabata bisa, E ta saka demoño pa medio di e prins di e demoñonan. Amen, e fariseonan. E fariseonan ku tabata esunnan ku tabata supuestamente spera Hesus. Den despues di último profeta di Tèstamènt Bieu ku tabata profeta Malakias, ta tin kuatershen aña ku no tin profeta den Israel. Kuatershen aña di silensio te ku Juan, di di Malakias te ku Juan, profeta Juan, Juan Bautista, kuatershen aña a pasa. Anto a lanta grupo di fariseonan ku tabata hendenan ku eigenlijk a separá nan mes pa buska Dios mas. Nan ta estudioso di e palabra di Señor, pero nan a bin ku asina tantu Kosnan èkstra pa sirbi Dios mihó. Tin bia nos tambe ta hasi esei, nos tin nos tin kosnan ku ta protegé nos, ku ta dòrna e evangelio. Pero nan a bin ku asina tantu kos ku nan a bandoná e prinsipionan básiko di evangelio. I nan a bin ku tantu kos ku ku hopi di nan a kuminsá bira hipókrita, nan ta bisa un kos, pero nan no tabata hasi el. Anto nan ku tabata spera Hesus, pero nan a gusta nan posishon asina tantu ku nan tabata ataká Hesus. I nan a bis'é ku tabata prínsipe di demoño, e ta saka afó demoño. Den mas dilanti nos ta mira kon Hesus ta bisa nan kon peligroso ta ora bo blasfemá kontra di spiritu santu. Ban wak un otro tema tokante di e kosecha. Amen. E kosecha, e, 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 si e kosecha di almanan pèrdí ta hopi. Hesus a bini pa salba esunnan ku a bai pèrdí. Esei su promé mensahe pa trese salbashon i sanidat na humanidat. Ban wak kiko Beibel ta bisa nos den Mateo nuebe, 35. Hesus tabata pasa den tur e statnan i pueblitonan, i tabata siña den e snoanan i proklamá e evangelio di Reino i kura tur sorto di enfermedat i tur sorto di malesa. Ora Hesus a wòrdu batisá dor di Juan, nos ta mira esei kaba, anto Spiritu Santu a hib'é pa desierto, el a yuna kuarenta dia i kuarenta nochi. E promé kos ku el a hasi despues ku el a wòrdu ungí ku Spiritu Santu despues di e yunamentu aki ta prediká e palabra di Señor. En kuminsá ku sanidat, obra sanidat i liberashon, pero prediká e palabra di Señor. Pasobra riba tur kos ta e palabra di Señor. Pasobra Beibel ta bisa nos ku shelu i tera lo pasa, pero Hesus su palabranan, e palabra di Dios, lo no pasa. Akinan el a bai, e ta bisa kinan el a rekorí tur e statnan i aldeanan, ke ta bisa na papiamentu na aldea, meskos aldea? E pueblitonan. Pueblitonan, siñando den nan sinagoganan i predikando evangelio di reino, evangelio di reino, e reino selestial tin su evangelio, tin su kultura, tin su doktrina. E ta bisa i sanando tur enfermedat i tur dolensia di e pueblo. 36. I ora ku el a mira e multitutnan, el a sinti kompashon pa nan, pasobra nan tabata kansá i plamá, manera karné sin wardadó. Amen. El a, el a bin, Hesus ta e pastor di pastornan, e gran pastor. El a bin pasobra mundu a desviá, tur hende a desviá i ta ta sufri bou di piká, bou di Satanas. Anto einan Hesus a bin ta e Tata mand'é. Tata stima nos asina tantu ku el a duna su úniko Yu Hesukristu na mundu, na nos, pa kada un ku kere den dje no bai pèrdí i por tin bida eterno. Amèn. Anto el a bin pa salba e mundu, primeramente e pueblo di Israel ku a sufri asina tantu pa trese Mesias, e Salbador di mundu, i despues pa medio di e pueblo di Israel alkansá mundu kompletu, te último parti di tera. Anto hasiendo e trabou aki kada dia di nobo, un trabou masha intensivo, tres aña di ministerio fuerte Hesus a tin, tur dia evangelisando, predikando e palabra di Dios, e ta mira ku e trabou ta hopi, e mira e multitutnan, e tene duele di nan, e tene kompashon di nan, pasobra nan a tin un guia, nan a tin pastornan, nan a tin guianan, nan a tin maestronan pa guia nan. Nan ta manera plamá, e ta manera karné sin pastor. Anto e ta bisa algu importante. E ora ei el a bisa su disipelnan, E kosecha ta masha grandi, ma trahadó ta poko. P'esei pidi e Señor di kosecha pa manda trahadó na su kosecha. Amen. E kosecha ta grandi, pero trahadó ta poko. Na su disipelnan el a bisa esaki. Asina roga e Señor di e kosecha pa manda obrero na su kosecha. E kosecha ta grandi, pero trahadó poko. Anto esei ta bèrdat. Wak, e plan di Dios pa alkansá mundu kompletu tabata un bon plan. Pero e ser humano a laga Dios na kaya. Nos a laga Dios na kaya. E idea di Dios tabata ta, ora e salba un persona, e persona keda asina kontentu, asina felis, ku awor e tin Spiritu Santu den dje, e tin goso, e tin alegria, ku e lo konta otronan. Si kada yu di Dios salba un bida pa aña, un so, ban bisa un so, prediká un persona, bishit'é, tres'é iglesia, si kada hende salba, salba un bida pa aña, mundu lo ta evangelisá awor aki. Iglesia kompleto no ta hasi trabou. Den tur iglesia bo ta haña un grupito so ta aktivo. Ta un grupito so ta yuda saka e obra di Dios padilanti. Ta manera ta un grupito so ta kontentu ku lokual Dios a hasi den nan bida. I ta p'esei Hesus ta bisa kinan, Anke ta tin hopi hende ta sigui el, e kosecha ta grandi pero tin tiki trahadó. Tin poko hende ku ke sakrifiká i buska e Reino di Dios i su hustisia. i bai pa e salbashon di almanan. Hesus ta bisa nos ta mira mas adilanti den Mateo diesun, amen, pa nos entreg'é nos karga, nos yugo i tuma su yugo. Kita su yugo? E salbashon di humanidat, e eksparsí evangelio, e palabra di Señor. Amen. Nos ta ban sigui, nos ta ban wak ku kapitulo dies den e lastu E tres tópikonan aki no ta tin den e otro evangelionan mesun kos. Ta p'esei nos ta wak awoki na Mateo dies, kaminda Hesus ta skohe su diesdos apòstelnan. Kòrda, si bo tin pregunta, nos number di telefòn ta 795 14 94, 795 14 94. Manda bo WhatsApp, nos lo skuch'é i den e siguiente programa nos lo kontestá bo. I pa wak e, nos a graba nan tambe, nos ta anda den forma di video pa wak nan bèk, pa skucha nan bèk. Bo por bishita nos página di YouTube na MMM Bonaire, MMM Bonaire. Bai den playlist i skohe programa radial, bo ta haña tur e programanan ki grabá kaba. Ban wak awor kon Hesus ta skohe su diesdos apòstelnan. Mateo dies, versíkulo unu te ku kuater. I despues ku el a yama su diesdos disipelnan serka dje, el a duna nan outoridat riba spiritunan impuru pa saka nan afó i pa kura tur sorto di enfermedat i tur sorto di malesa. Awor esakinan ta e nòmbernan di e diesdos apòstelnan, Esun promé, Simon, kende ta wòrdu yamá Pedro, ku su ruman Andres i Santiago, yu hòmber di Zebedeo, ku su ruman Juan, Felipe i Bartolomé, Tomas i Mateo, e publikano, Santiago, yu hòmber di Alfeo, i Tadeo. Amèn. Baka 74. Simon e kananeo i Hudas Iskariòt. Esun ku a traishon'é. Amèn, esun ku a entreg'é, entreg'é den man di e fariseonan p'e wòrdu matá. El a yama su diesdos disipelnan. Dus, el a tin mas ku diesdos disipel, pero for di tur esunnan ku el a tin ei, el a skohe diesdos. Pa bo ta un mishonero, un apòstel, un profeta, un evangelista, òf un pastor òf un maestro mester un yamado di Dios riba bo bida. Wak ta bisa kinan? El a yama nan i el a duna nan outoridat. Ora Dios yama bo, e duna bo outoridat. Pasobra ora Dios yama bo pa e kousa presioso aki, e kousa nobel aki di hiba e palabra di Señor, palabra di salbashon, Unda ku Dios por hiba bo pa hiba e palabra di salbashon aki ta algu grandi. Bo ta bai konfrontá atakenan di skuridat, di demonionan di tur rango ku tin. E angelnan kaí lo bai enfrentá bo, lo bai konfrontá bo. Loke ta di laga bo kai, lo difamá bo, lo kalumniá bo. Anto bo mester e outoridat, bo mester e poder aki. Kontra e spiritunan aki. So nos no tin lucha kontra sanger ni karni, pero kontra prinsipadonan, kontra potestatnan, kontra gobernadorenan di skuridat di e siglo aki, kontra huesnan spiritual, demoñonan den lugarnan selestial. Kontra nan nos tin bataya. Hesus a yama nan, el a duna nan outoridat riba tur spiritu malu, riba tur demoño, pa saka nan afó. Pues den nomber di Hesus, un yamá pa Dios, amèn, tin outoridat pa saka afó demoño i pa sana tur enfermedat i tur dolensia. Es mas, kada un ku aseptá Hesus den nan kurason, E ta duna nan sierto outoridat. Bo mira esaki den Markos dieseis, nos ta mira despues, outoridat pa sana i pa saka afó demoño. Pero esun yamá pa okupá un ministerio tin un mayor, un dòbel porshon riba su bida pa enfrentá e poder di skuridat, pa ranka e almanan for di gara di Satanas i trese nan den e lus di JesuCristo. Si awe no, awe nochi òf awe dia, atardi, unda ku por ta awor aki, bo den e kondishon aki, sabi ku tin un speransa, sabi ku Dios a dota hòmber i muhernan ku El a yama ku outoridat i poder pa hasi orashon pa tur esnan ku ta atá, esnan ku ta endemoniá i pa saka for e demonionan aki i ora pa sanidat. Amen. Den Markos tres, diestres tambe nos ta mira mesun kos. Markos tambe ta relat'é. Markos tres, diestres te ku diesnuebe. I el a subi bai riba seru i a yama esnan ku e mes tabata kier. Amen. Kinan ta e ta duna algu, e ta añadí algu na dje. El a subi bai riba e seru, el a bai ora. Anto e a yama esnan ku e tabata ke. Ta Dios ta disidí ken e ta yama pa sirbié den ministerio. Nos no por kritiká esei. Nos sigui lesa bai. I nan a bin serka dje. I el a nombra diesdos, pa nan por ta huntu kuné i pa e por manda nan bai prediká. Pa nan por ta huntu kuné Pa manda bai prediká. Esun ku ta yamá mester por prediká, mester por trasa e palabra di Señor. Bo ta mira kuantu hende tin bia ta pastor, pero nan no ta dominá e palabra di Señor, nan no konosé e palabra di Señor. Un señal ku bo ta yamá ta ku mester por prediká, bo tin dominá e palabra di Dios, e palabra dje Reino. I pa tin outoridat pa saka demoño. I el a nombra diesdosnan, Simon, na kende el a wòrd el a duna e nòmber Pedro, i Santiago, yu hòmber di Zebedeo, i Juan, ruman hòmber di Santiago, na kendenan el a duna nan el a duna e nòmber Boa Bo Boanegres, Boanegres. I yunan di trueno. Ku ta nifiká yunan di strena. I Andres, Felipe, Bartolomé, Mateo, Tomas, Santiago, yu hòmber di Alfeo, Tadeo i Simon e kananeo, i Hudas Iskariòt kende a traishon'é tambe. I nan a bini na kas, i binieron na kas. Bo tin pidi? No, mi tin pidi na pidi. Amen. Gloria a Jesus. Akinan tambe den Marcos tres, el a añadi algo serka ku nos a bisa kaba, pero ta mesun relato. Den Lucas, mi sa si tin tempo ainda, Lucas, amen, e tempo a avansa, den otro programa nos be wak e mesun aki, e yamado di e diesdosnan pa diesdos apostelnan ku pa sigui Jesus, pa e inverti den nan, pa nan esun ku lo bai karga su obra e momento ku lo bai shelu bek. El a inverti den hopi i despues el a bai mas spesifiko den diesdos, doktrina nan, siña nan e lokual ku el bin hasi duna su vishon, su mishon ke el bin hasi aki na tera, pa ora e bai e spiritualmente pa medio di Spiritu Santu lo sigui ku nan, pero nan a haña e base pa por sigui karga e obra aki padilanti. E ora abansá Dios menshoná bo rikamente den e kòrda tur djaluna i tur djaweps nos ta akinan i nos ta manda e grabashon aki rònt pa kada un por skuch'é i wòrdu bendishoná. Dios menshoná bo rikamente. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.